Студентсем паян дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем кирек хӑш хулара та пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла пулин те чир сарӑлнӑ вӑхӑтра студентсен общежитийӗсенче юлнисем те пур, ытларах ют ҫӗршывран килнисем. Ҫак вӑхӑтра студентсен общежитийӗ мӗнле сывлӑшпа сывлать, малалла каласа парӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Питӗ лайӑх. Университет йышӑну тӑрӑх сире валли пӗчӗк пакет. Унта чи кирли пӗтӗмпех пур. Тавтапуҫ. Алексей Анюров медицина факультетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Вӗренӳ планӗпе вӗсен практика пуҫланмалла. Ҫав сӑлтавпа общежитирех юлма тивнине калать. Аслӑ шкул ашшӗ-амӑшӗ патне каяйман студентсене апат-ҫимӗҫпе пулӑшма йышӑннӑ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра пире университет пулӑшнӑшӑн, ҫакӑн пек парне тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Пире питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек пулӑшнӑшӑн эпир хавас. Чӑваш патшалӑх университечӗн общежитийӗсенче халӗ 1500 студент пурӑнать-мӗн. Ытларахӑшӗ ют ҫӗршывран вӗренме килнисем. Ректорат йышӑннӑ тӑрӑх паян эпир общежитисенче юлнӑ студентсене социаллӑ пулӑшу парас акцие пуҫласа ятӑмӑр. Вӗсене апат-ҫимӗҫ хутаҫҫипе тивӗҫтеретпӗр. Ҫав хутаҫа пирӗн тӑвар, тип ҫу, печени, чай, консерва тата сахӑр кӗрет. Ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫлама университет хыснинчен ҫур миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни хутаҫӗ 5 кило ҫурӑ таять. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.